Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well. And apni khan sab, apni khan laga etu course to, apni laga books khan to, I hope you all are going through, and I hope that you all are understanding. Apni khan sab bhal para hi lessons khan buji ase, to moi vishwas ase. Aur aji ami khan hikibole ja laga lesson to page number 165. Helping to achieve Christ mission where we live. Lesson number 2. Aji ami khan learn kuribole ja laga lesson to, it is very important for our Christian life na. Christian life, not only stand on words na, ini kotha para hi thaka laga Christian life nahi na. Christian life is a practical life na. Christian life is Isor ekta khushi pa laga na, ami khan laga life thakibo lage. So in this lesson, in previous lessons, we learned that church has an important mission, and church need to teach the gospel message, and the church need to start new churches all over the world. Na, last chapters te ami khan hikishe kinaka church ekta Christ laga na ekta part ase, tai laga ekta plan ase na, kinaka church Isor laga kam kuribole ekta mission hoi kena kam kura to spread the gospel message na, how the church should be na, how it should be start new churches, kinaka thakishe, etu sab ami khan last lesson te ami khan purishe. So the church need to start a new church all over the world. So we must help with that work na. So ami khan bi ekta part hoi kena church logo de, now we are the part of that work na. Etu kam kuribole ami khan bi ekta part hoi kena the opportunity we get na, the ami khan kud de thakile bi, ki opportunity paile bi na, Isor kam kuribole ekta part hoi kena church logo de na, as a part hoi kena ami khan kuribo lage. So where we live na, kud de ami khan thakile bi na, we can be a part of the church's mission every day na. Ekta mission kam kuribole ami khan bi, ami khan laga ekta part hoi kena, ami khan laga ekta di kena Isor kam kuribole ami khan paribo. So Christian can easily use words to teach the gospel message na. Ami khan sab to Isor laga gospel ki ase, ami khan bhal para ami khan kobole pare na. What is gospel? Ami khan koile na, ami khan etu bhal para by words na, ami khan bhal para etu manu khan ke bujai dibole paribo. But the way that we behave must also be a witness for Jesus Christ na. Ami khan laga behaviors, ami khan laga character, ami khan laga attitudes, ami khan laga na, the living standard para na, according to God's principles para ami khan laga life bi etu Isor ke testify kura ekta hobole paribo na. Etu Isor khushi pa laga ekta ase na, that we are witness, we should be witness for Jesus Christ na. So we should behave in the way that Christ taught na. Ami khan laga behaviors khan kinaka thakibo lage, Christians principles te na, Christian standard te na, ami khan laga behaviors, ami khan laga attitudes sab thakibo lage na. Ami khan ini gospel ke manu khan ke ami khan hunai, hoile bi ami khan laga life to kinaka ase, tai khan sabo na. Suppose ekta non-Christian logo de ami khan jai ase, Muslims khan ya Hindu khan ya ki hoile bi, Isor na jana khan logo de ami khan ja time de, ami khan tai khan ke Isor laga gospel to ami khan koe tai khan ke na, but to be make gospel more attractive from our life, na? Kinaka thakibo lage, we should be a witness for Jesus Christ. So how can we be the witness for Jesus Christ? By showing them our behavior, our attitude, our character, na, should be according to Christ principles, God's principle. Na? What Christ has taught us, how we should be behave, how we should be our character. Itu sab ekta ami khan laga life thaki kena a witness for Jesus Christ. Bishi bar itu kuribole na para Christians bishi ami khan dikhi pai na. Suppose ekta Christian family, suppose ekta Christian hoise, ekta non-Christian family para, Hindu hoile bi, Muslim hoile bi, ekta family para enaka ahi kena, hai na, tai khan alag tai khan laga siblings ke ya tai khan laga families ke kinaka tai khan lui kena ahibole paribo Isor phale na. Tai khan koile bi na mana, bishi enaka thake, bishi struggles, bishi enaka dukh te thaka, bishi believers khan ami khan dikhi pai. So kinaka ami khan tai khan ke lui kena ahibole paribo? To through this lesson we can learn, we can understand na, bishi clearly ami khan ke bujibole ya ami khan ke hikibole thaka ekta lesson ase na. Kinaka ami khan tai khan ke lui kena ahibole paribo na. Kiman Isor laga gospel tai khan ke koi ase, kiman tai khan ke bujai ase, hoile bi tai khan na buje ya tai khan itu ke lubole mon nai na. But na, through this lesson ya through Isor laga kotha para ami khan laga life te dikhibole pa laga ekta ki ase tai khan laga usor te? Witness for Jesus Christ na, a good testimony of our life, the way we behave, the way we decide, the way we talk, the way how we keep our relationship with them na. Ekdam ami khan tai khan ke ignore kuri kena ya tai khan ke nicha dikhai kena ya tai khan ke rude behavior koi kena dikhai le ketia bi tai khan Isor phale ahibole na paribo na. Always you should have a mindset of Christ. You should be patient. You should be kind to them. You should be humble before them. Na? Ekdam, na, apni rude behaviors, apni arrogant hoi kena, tai khan logote thakile, ketia bi Isor laga kotha tai khan karne ekta true hoi kena sabole na paribo. Itu karne, na, your personal life, your personal testimony should be, na, ekdam tai khan laga age de apni witness kuri kena, Jesus laga character loi kena, na, apni khara kuri bole parile hi tai khan itu kotha to, Isor laga gospel to tai khan lobole paribo. So, in the following words, moi puri ase. Then people will see Christ's wisdom. And it is important for Christian to learn to teach the gospel message clearly. But it is equally important to live in a right way. Na, moi age de koha nishna, na. And people in the world watch the way that we live. Na, dunia sab manu, na, ami khan ke sai ase, ami khan kinaka thaki ase, ami khan la actions kinaka ase, ami khan la activities kinaka ase, ami khan laga behaviors kinaka ase, na, sab sai ase, Isor na jana manu khan, na. So we must be witness for Christ. That is very important, na. Ami khan laga life te thaki bole laga ekta important character ekta ase. Itu chari kena ami khan kiman gospel hunaile bi, tai khan ami khan laga kotha na lobo. So we must behave in a certain way in our families and in our church. Na, we must be do good deeds in the town, in the cities, and where we live. our action, our activities can have a powerful effect on people. Our behavior can change people's opinions about Christ. We must learn and understand this idea completely. Then we can be witness for Christ. Na, ami khan laga bhal kam, na, ami khan kud te hoile bi, ami khan dikhabo lage, na, town te, city te, kud te hoile bi, ami khan laga action, ami khan laga activities, na, etu ekdam bishi powerful ekta effect kura laga ekta ase, manu upar te, na, kura laga ekta kam ase. Etu karne our behaviors can change people opinion, na, alag manu khan kiman apni karne biya bhabna rakhile bi, apni laga bhal behavior sai kena, apni laga bhal kam dikhi kena, tai khan Isor ke janibole paribo na. So this is a lesson today we are going to learn that can change our life na. So for this lesson, for to study this lesson, we took this passage, read the passage, Titus chapter 2, verse 1 to 3 and 14 na, verses 14. So this passage, apni laga Bible te hoile bi etu lui kena apni, you should read. And in this passage, ete na, Titus na, but Paul para Titus ke na, likha laga na, dia laga teaching ase, Christ laga teaching, tate thaka older men and older women, younger men, younger women, sab karne, for the slaves na, for tate thaka tai khan ke na, Isor laga teachings of Christ ke hikai dibole na, Paul para Titus ke dia laga letters ase. But you, Titus, must speak the whole teaching of Christ. Teach the older men that they should not drink too much wine, na, so that other people should respect them, na. They should be able to control themselves, self control thakibo lage, na. They must believe what is true. They must love and be patient, na. Older men ke dia laga instruction ase. Titus para Isor laga teaching tai khan ke na koha laga, koha ase older men ke, ki apni laga life to kinaka thakibo lage, apni khan bishi too much drink na kuribo lage, apni khan self control te thakibo lage na, apni khan ke sab manu respect kuribole, or apni patient hoi kena na, or manu khan ke morom te thakibo lage. And older women ke dia laga to, to live a holy life na, page number 166, that you should not speak badly about other people. Alag manu khan karne biya kotha na kobo lage na. You must not drink too much wine. And you must teach other people to do good things, na? And you must teach the younger women to love their husbands, to love their children. And a young woman should learn to control themselves. They should be pure. They should be busy at home. They should be kind. They should obey their husband, na? Then people cannot say evil things about the good news that comes from God, na? Older woman, younger woman, older woman, sab ke na, Titus para Isor laga teaching dia ase, older men karne bi, kinaka kinaka tai khan laga life, tai khan laga character, tai khan laga behaviors, tai khan laga personal life na, kinaka thaki kena ekta witness for Christ hoi kena thaka laga life hobo lage, morally attitudes, behaviors kinaka thakibo lage. And younger men ke koi ase, they should learn to control themselves. They should be model to others. They should be do good to others, na? They should be honest. They should be serious. They should be speak truth, na? So that nobody can say bad things against them. And Kon tu tai khan ke oppose kure, tai khan bi sharam khabole na, their behavior, their attitude should be good before others na. And for the slaves, teach slaves that they should obey their masters, they should be please their master, they should not argue with their masters na, they should not steal from their masters. And they should prove that their masters can trust them. And the good news about a God, our Savior, is attractive in every way na. So these are the teaching which is given to the older men, older women, younger men, younger women na. So all the purpose of this teaching ki thakishe, so that our good news about a Christ, our Savior, should be attractive in every way, not only in words. Ini kotha para hi na hoi kena apni laga personal life, apni laga testimony na, apni laga life te witness, Christ karne witness ekta thakia laga life thakibo lage koi kena na, etu instruction dia laga ase. In the same way, our, as a believer, our life na, ami khan ghor te, ami khan laga family te, aji ami khan kinaka ami khan laga life thaki ase na, Isor para dia laga opportunities na, apni ke kut jaga apni ke rakha laga hoile bi, church te ekta pastor hoile bi, ekta deacon hoile bi, ekta home evangelist hoile bi, ekta youth leader hoile bi, ekta evangelist hoile bi, ekta small, ekta believer apni laga life thakile bi na, how you are using this opportunity to spread gospel from your life na, it is very important na. Ami khan kotha to bishi bhal bhal kobole paribo na, khud de hoile bi bhal preaching kuribole paribo, bhal gana kuribole paribo, bhal evangelization bi kuribole paribo, hoile bi how much it is attracting to others na, ami khan laga personal life, ami khan laga behaviors, ami khan laga attitudes, is it according to God's teaching na, Isor laga teaching te thaka laga ase ya nai? Ami khan laga life, ami khan control kuribole pari kena ase ya nai? Ami khan laga life ekta testify kura laga ase ya nai? Ami khan honest ase na nai? Ami khan sincere ase ya nai? Ami khan laga masters khan ke, ami khan laga elders ke, ami khan laga pastors ke, ami khan samasi kuri kena ase ya nai? Na, ami khan tai khan logote obedient kuri kena ase ya nai? These are the areas that we have to check in our life. Na, ami khan laga life, itu sab to na rakhi kena, ami khan Isor laga kam kuri ase koi kena koishe koile, itu laga gospel, Isor laga gospel to ami khan laga life te, ami khan bhal effective hoi kena, productive hoi kena, fruitful hoi kena, ami khan manu khan logote dikhabole na paribo na. Itu karne, by God's grace we are saved. Na, God's grace ami khan logote aha to, it teaches to refuse everything that oppose God. It teaches to refuse every wicked desires of this world. Na? So, God gave himself for us. He freed us from all our sins and all our wicked ways. He made us clean. Na? Now we will belong to God. We should be eager to do what is good. Na? Teach all these things. Na? Titus para church te thaka na, manu khan ke teach kuri ase, encourage people, correct them. Na? Remind them. Na? Remind them to submissive, yeah, to obey the government, yeah, all the rulers and authorities over them. Teach them to obey so that they should not any kon bi na Isor laga gospel ke biya na anibole na dibi na, evil things about anyone. Kon karne bi biya kobole nadibi na. They should not fight with anyone. They should not be quarrel with anyone. They should be gentle and humble with everyone na. There was a time when we too were foolish. We did not obey. We did not know the truth. We were like slaves to many kinds of evil desires and feelings. We spent our lives hurting other people. We were jealous of them. We were full of hate na. But God, our Savior, has appeared to us. He is kind and He loves people. He saved us. He did not save us because we had done good things, but He saved us because He cared for us. He was kind to us. He saved us. He washed our sins. We were born again. The Holy Spirit gave us new spiritual life. Page 167. God generously poured out His Holy Spirit on us by Jesus Christ, our Savior na. Avoid foolish discussions. Avoid all the arguments, quarrels. If someone keeps causing arguments, warn him once, then warn him a second time. After that, avoid him. You know that a man like that is evil and sinful. His own sin shows that he is guilty. I'm going to send Artemas or Tychicus to you, Tychicus to you. When he arrives, try to come to me in the city called Nicopolis. I've decided to stay here during the winter. Do everything that you can help to Zenas, the lawyer, and Apollos on their journey. So Paul para Titus ke likha laga letter ase etu Titus, tai para kinaka Isor laga kam kura, Isor kut kut jaga tai jaise, etu sab koha laga ase etu. So our people should learn to spend their time doing good work. Then they will able to provide for other people and they will have useful lives that benefit others. So etu passage te etu etia moi pura laga sab yate likhi kena ase. Titus chapter 2 verse 1 to 3 and verse 14 te etu sab etia ami khan ki ki purishe, etu sab yate likhi kena ase. So Jeff Red para two commentaries, two authors yate ase, tai para commentary kura yate ami khan ekbar sabo. Page number 168. Jeff Red. Tai para yate likha na. So we have the responsibility to be witness for Christ. So Paul wrote this letter to Titus, a church leader on the island called Crete. Titus need to teach the churches more about Christ's plan na, and he need to help the church to become strong. So Titus para tate thaka manu khan ke na Isor laga teaching dia ami khan etia purishe na, Christ plan, tai khan ke Christ plan tai khan hikai dia na, how to become strong, how the churches should be strong, how the church should be na produce more churches, how the church should be the witness for Christ na. He wanted the Christians to have useful life that should benefit for people na. They should be, how the church should be attractive na. All these things, the things the Paul taught the Titus na, Titus ke likha laga letter te tai tate thaka manu khan ke teach kura laga teachings ase. So this passage teaches about households. It describes how we must live in our personal families and our church. How we should live and witness for Christ na. So ami khan ekta witness hoi kena thakile Na, tate three points likhi kena ase. Then people cannot say evil things about good news that comes from God. Second, then the people who oppose you will be ashamed. They will not have anything bad to say about us. Titus 2:8 and Titus 2:5. This will show that good news about our God Savior is attractive in every way. Na? So, kile ami khan laga life to ekta witness thakibo lage ya ami khan laga life to ekta good testimony hoi kena thakibo lage. Kile ami khan koi ase, because na manu khan ami khan koha laga good news ke evil na kobo lage na, kon to apni ke oppose kure, tai khan, they will be ashamed. And by this, our good testimony, our witness dikhi kena ami khan laga gospel to, Isor laga gospel to attractive, sab de bhal testimony hoi kena thaka laga hobo lage. So two things in this passage clearly say: one Christian must understand that we have an important mission. They must be witness for Christ in town, cities where they live. Two, the Christian must follow Christ's plan in their family and in their church. Na? First to ekta witness hoi kena thaka laga life, or second, ami khan Isor laga plan to ami khan laga life para fulfill hoi kena thaka laga ekta ase. So this will show everyone that the Bible is true. Christian must be witness for Christ in their town, cities, and witness is to do good deeds. Paul teaches about good deeds several times. He teaches about good deeds. All Christians must be eager to good deeds. It is at the center of who we are as Christians. Paul wrote about being good citizen. As citizens, Christians should be ready to do what is good. Titus 3 verse 8, Paul teaches that Christians must be careful always to do the right things. Paul wrote that sometimes people have urgent problems in their life. Na? Tai, ami Christians laga life de na achanak aha laga problems de na face kura de na ekjon ekjon ke madad kura, care kura, ami khan laga bhal kam na dikhi kena, ami khan laga occupation de, ami khan laga kam de, ki kam ami khan kurile bi na ekjon ekjon ke na help kura, care kura, madad kura thakile ami khan laga life ekta useful hoi kena aur manu khan ke help kura, benefit kura laga dikhi pa hoi jabo paribo, enaka ami khan laga bhal kam kurile. So, next page, page number 170. Our church must be a witness for Jesus Christ. All Christians need to live in a right way. Na, we must live in a right way in our family. We must live in a right way in our town, in the cities. We must live life full of good deeds. Na, khud de hoile bi, town de hoile bi, city de hoile bi, sab jaga de bhal kam kuri kena dikha laga ekta ami khan laga life thakibo lage. Then people will see our faith is true. Na? Then they will want to hear the gospel message. The church has a mission and it must teach the gospel message and start a new church. Na? We must be a part of that mission. But we do not need to travel all over the world. We can be a witness for Christ in our own town, our cities, and we can be a witness for Christ in our schools and where we work. Na, Paul bara na Titus ke dia laga instruction ya tai ke dia laga teaching laga main important kobole tai thaka to na, we can be a part of that mission. Ami khan bi ekta part hoi kena na, Christ as a mission. Now we are the part of that mission. So how we can be that part of that mission? Ami khan ekta witness hoi kena khud de hoile bi ami khan ke dia laga opportunities ke de ami khan bhal kam kuri kena na dikhibole, kuri kena dikha laga ekta life hoile na, we can be a part of that mission na. Na, in that way, ami khan Isor ke witness kuri kena, kud te hoile bi, kinaka hoile bi, kam kuri kena, ami khan ke Isor para dia laga ekta opportunity ke bhal para ami khan use kuri bole paribo na. Enaka hoi kena, we can be the part of that mission na. Etu Paul para na Titus ke dia laga letters te ami khan dikhi pai na. So, second ekta or author ase Jane Jacks kuri kena na. Tai bi, he also wrote about our responsibility na. Ami khan laga etu passage loi kena tai bi ekta commentary hoi kena explanation kuri kena likha laga ase na. So, we should be know that our responsibility to be a witness for Jesus Christ wherever we live, in our home, in our town, in our cities, in our kud te hoile bi ami khan bi ekta witness hoi kena life thakibo lage. In early Christians started new churches in important cities. God intended that those new churches should be start even more churches. There were churches in the city called Thessalonica, and there were churches in the city called Rome. Na? So Paul was pleased that those churches were good witnesses. Na? Ete thaka laga believers khan, Thessalonican, Rome te thaka laga believers khan beshi Isor ke khushi kura laga life thakishe, good witnesses thakishe. Na? So Paul traveled to many places. Many people told Paul good things about the Christians in Thessalonican and Rome. Na, Paul pira laga jaga te bishi manu khan na tate thaka laga Christians laga bhal na testimony tai hunishe tate na, to inaka hoi kena tai Paul inaka travel kura inaka dikhi pai. So our churches must also be witness for Christ. So ek to inaka early Christians laga, tai khan laga life, good testimony ami khan huni kena, ami khan laga life te bi, ami khan laga church bi ekta good testimony hoi kena thakibole paribo. Witness for Christ na. Our church must also be witness for Christ na. We must please Christ in our occupations, in our friendship, in our home, in our church, na, in every part of our life, na, we should also be a witness for Christ. We must be witness in our occupation. Na, first thing, three points ete likhi kena ase. First, witness in our occupation. Second, witness in our friendship. Third, witness in our church. Na, so in our occupations, kinaka ami khan Isor ke witness kuribole paribo na? In Thessalonians church te, tate thaka manu khan, they were, some were very lazy. Okay. And Titus para tai khan ke koishe, tai khan ke hikaishe, Thessalonians to carry out their business in responsible way. Na, ekta bhal responsible way te, na, apni laga occupations, apni laga kam to tai, apni khan kuribo, kuribi koi kena Paul wrote about this letter, na. So this ideas to Thessalonians to teach them that you should carry your business in very responsible way, na. But some of the Thessalonians were very lazy. They thought that Christ would return very soon, and therefore they did not bother to work. Na, tai khan laga bhabna to Isor to jaldi aibole ase, etu karne kam kuribole ki kam, ki ase koi kena bhabna te tai khan kam na kuri kena lazy thakise Thessalonians na. So Paul wrote them and taught them that you should work hard to live a quiet life. You should work hard with your hands. Na? So Paul gave them the reason to work. He wrote in this way that you will earn the respect of those who are not Christian. You will not have to depend on anyone. Na, Paul para tai khan ke hikabole mon thaka to apni hard work kuribo lage, apni laga daily life karne, apni laga na daily life karne, apni khabole karne, apni bhal kam kuri kena na, apni kam kuribi koi kena tai khan ke encourage kuri na thakishe. Kile apni or Isor na jana manu khan, tate thaka non-Christians khan na apni ke dikhi kena na apni ke respect dibole na, apni kon ke bi depend na hoi kena apni kam kuribi koi kena Paul bara tate thaka Thessalonians ke encourage kurise. Apni laga occupation te apni witness hoi kena Isor laga naam uncha kuri kena na sharam khabole na dibi, inaka koi kena ase na. And we all know Paul, tai kiman missionary kam kurise, hoile bi tai ekta tent maker thakishe na. Tai etu logote na, Isor kam kura logote tai laga daily needs khan karne tai kam kura ekta thakishe Paul na. Tai ki, tai kon logote bi depend hobole na, depend na kuri kena na, tai nijor na etu kam kuri kena thakishe. So Paul taught that Christians should not be lazy. Christian must work to provide what they need for themselves and for their family. Otherwise, people will not believe the gospel message. Na? So, and the church will not be attractive. Lazy Christian might teach the gospel message to his or her neighbor, but those neighbors will see how lazy Christians' lives and they will not want to listen. Na? So, in occupation, kudde kam kurile bi na, manu khan usor te ekta witness hoi kena thaka laga Christian life thakibo lage. So second, we must be witness in our friendship. Na, ami khan laga friendship te na, ami khan thaka laga jaga te, ami khan laga friendship bi, ami khan laga relationship bi strong thakibo lage na. We should not offend Jews of Greeks na. So Paul wrote that eat and drink and do everything else for the glory of God. In that way, non-Christian will believe the gospel message. 1 Corinthians chapter 10 te likhi kena ase na. Kon tu ami khan laga Isor ke nalua khan ke ami khan ketia bi tai khan ke na offend kura ya tai khan laga kotha biya biya koha ya apni enaka kuri ase, enaka ase, enaka koi kena tai khan ke biya kuri kena ami khan offend na kuribo lage na. Ami khan ki kurile bi Isor laga naam uncha hua laga te ami khan kuribo lage na. Tai khan ke kinaka hoile bi na, Isor laga kotha to tai khan ke bujhai dibole, patient hoi kena, humble hoi kena, Isor laga morom hoi kena na, ami khan tai khan logote thakibo lage. Ami khan tai khan logote ami khan laga friendship to na bhangai kena na, ami khan koshish kuri kena na, etu friendship to strong hoi kena, kinaka hoile bi Isor phale tai khan ke lui kena aibo koi kena na, ami khan etu, ami khan laga Christian life te ami khan thakibo lage na. 1 Corinthians chapter 10, verse 31 to 33 te bhal para etu likhi kena ase. So you go, etu bhal para etu apni read out kuribi. And last, we must be witnesses in our church. Na? The New Testament instructed the early Christian to gather. Then they learn more about how to be strong church. Na? So you should be ekta fellowship hoi kena, ekta gathering hoi kena thaka laga New Testament churches thakishe. And when they gathered, they did not study the gospel message again and again. Instead, they learned the apostles' teaching. They learned how God wants them to live. They gathered to make strong friendship. Early Christians loved each other. They loved God. Because of their actions and activities, everyone liked the early Christians. The very first church in Jerusalem was like this. We can read about it in Acts chapter 2, verse 42, 47. Na, tate ami khan dikhi pai early Christians kinaka tai khan thakishe, kinaka tai khan laga friendship thakishe, tai khan laga relationship thakishe. Etu sab early Christians na New Testament church te kinaka thakishe, etu Acts chapter 2 te ami khan dikhi pai na, kinaka tai khan ekjon ekjon ke morom kura, care kura na, ami khan dikhi pai tate kinaka tai khan ekta property bi sell kuri kena aha tu ai kena tai khan nijor karne na rakhi kena tai khan ai kena apostles khan ke diye, aur tate tai khan kinaka bhag kure na, na thaka thaka khan ke diye na, kinaka love, morom kuri kena thaka New Testament church thakishe na. Jerusalem church te enaka thakishe na, the first church in Jerusalem. Enaka New Testament believers khan na, early Christians enaka thakishe. To kinaka tai khan witness kurishe, Isor ke witness kura church thakishe. Ekjon ekjon ke morom kura, ekjon ekjon ke help kura, care kura, enaka witness kuri kena na, enaka hoi kena tate aur bi Isor na jana khan kinaka gospel ke accept kurishe na, attract hoi kena na, tai khan kinaka tai khan logote mili kena thaka Christian ami khan dikhi pai, Christians thakte dikhi pai na. So this is a very important lesson that today we have learned na, how we should be the part of na Christ's mission na, how our life should be a witness for Christ. Kinaka itu gospel ke more attractive hoi kena dikhabole paribo, ami khan laga personal life para, ami khan laga character para na, ami khan kinaka ami khan laga life thakibole paribo na, how we should behave in the way that Christ taught us na, our personal life, our testimonies, our life na should be more, it should be more witness for Christ na. Kinaka ami khan laga life thakibo lage na, itu bhal para ami khan itu lesson para ami khan hikishe, ami khan laga attitude, ami khan laga behavior, ami khan laga character kinaka thakibo lage na. Ami khan gospel ami khan hunai ase, manu ke koi ase, hoile bi ami khan laga nijor laga life na, ami khan kinaka thakibo lage, itu bishi important ekta ami khan aji hikishe. So whatever opportunities God has given you in your school, in your home, in your family, in your church, khud de hoile bi na, itu opportunities ke apni bhal para na Isor karne use kuribole para laga Christian life ekta thakile itu gospel ase na. Na, not only by words, but through your actions, through your activities, through your life, you can show gospel to others. And aur bi Isor phale manu khan ke loi kena ahibole paribo. Itu lesson de, itu aji ami khan hikishe. I hope you all have understood and you go through all through your lesson. Apni laga itu lesson tu bhal para read out kuribi, notes khan banabi, itu verses, Titus chapter 2 or Acts bi ami khan koishe, Acts chapter 2 verse 42 to 47, itu sab verses tu go through kuribi, Bible ulai kena sab verses ki ki di kena ase, itu sab go through kurile aur bi bhal para apni khan bujibole paribo and apni khan sab apni khan laga lessons tu ini na, ini ban kuri kena, ina rakhi kena, khuli kena, bhal para itu ki lesson ami khan learn kuri ase, itu apni khan go through kuribi. And I'm praying for you, each one of you, apni khan sab itu ki hiki ase, apni laga personal life de bi na change hobole dibi koi kena, utai moi pray kuri ase. And thank you and God bless you.